Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja meie esimene peatuskoht on Piirsalu kirik. Me oleme siis nüüd Läänemaa ühes nooremas Piirsalu kirikus. See kirik saab siin septembris 157 aastaseks alles. Selle kiriku ehitas tollane Piirsalu mõisnik Artur von Surmühlen. Esimene kirik asub kalmistul, seal enam midagi järgi ei ole, see oli puukirik, pidas vastu 300 aastat ja siis lihtsalt ta lagunes ära. Ja tollane siis mõisnik otsustas, et teeme ühe korraliku kivikirikuga siia väiksesse Piirsallu. Ja ehitus kestis 4 aastat ja 1863 siis mõisa härra eestvõttel ja külameeste abiga sai see kirik valmis. Ja see on tegutsenud alates sellest ajast kogu aeg, ka nõukogude ajal. Kuigi oli tahetud siia ka viljasalv teha, aga koguduse mehed olid siin ukse peal vastu seisnud ja ei lastnud seda teha. Või siia sisse vilja tuua ja siis ongi ta kogu aeg tegutsenud. Noh, muidugi esimese Eesti Vabariga aeg oli ta ikka iga pühapäev teenistused, aga praegu toimuvad meil siin 2 korda 6, kahel pühapäeval, teisel ja neljandal pühapäeval. Koguduse liikmete arv väheneb nii nagu igal pool maa kogudustes, aga me oleme kuskil 40-44 piiri pidevalt püsinud nüüd viimased aastad. Mis meil kirikus on nüüd olulist? Kõigepealt see sõjas langenute mälestustahvel, mis pandi üles 1923. aastal. Ja no see on nüüd siin kohalikud mehed, kes siis läksid sõtta, mis sõtta. Ja sõja ajal õnneks koguduse mehed peitsid ta ära. Ja leiti siis jälle siin, kui uus vabarik tuli tornista ülesse ja siis selle originaaljärgi tehti uus tahvel täpselt samasugune. Ja 1989 siis oli jah tõesti kirik ikka puupüsti rahvas täis, kui see uuesti siis taas õnnistati. Ja teiseks on meil siin gravüürid seinte peal, mis meid siin kaunistavad. Neid on tahetud kunagi ära varastada 70. aastate teises pooles, aga jäi kellelegi vahele. Ühesõnaga, need raamid, epitaafid olid alles, aga lihtsalt seal tõmmati need gravüürid välja, et pandi rulli ja kaendlasse, aga siit põhjapoolsest aknast oli sisse tuldud. Aga saadi kätte ja nad seisid 20 aastat Läänemaa muuseumis hoiul. Need epitaafid olid siin nurgas ja 2000. aastal siis lasime nendest koopiat teha ja panime siis need koopiat siia kirikusse üles. Originaalid on ikka igaks juhuks Läänemaa muuseumis, kui midagi juhtub, siis on võtta. Noh, meie altarimaal on ka mitte väga tavaline mitte Kristuse ristilöömine, vaid Kristuse sündimine ja jõulu evangeeliumi järgi ja selle autor on Antonio Correggio itaallane. See on koopia, originaal on, nüüd tuli välja, keegi oli üles leidnud Dresdeni maalikogus täitsa olemas. Orel on meil ka väike, aga ja tema on Norman, Gustav Normani orel 1889 tehtud siia kirikusse. Õpetaja oli meil ligi 35 aastat Ants Leedjärv. Ja me oleme ka päris pikalt aastakümneid jaganud Kullamaa kogudusega oma õpetajad, sest siin koha peal elas vanasti Köster, Köstrimaja on täitsa olemas.
aga Kullamaalt siis käis, sest kuna me oleme kõik Kullamaa kihelkonna all ja see on Kullamaa kihelkonna teine kirik ja siis Kullamaalt siis käis siis õpetaja. Ja siis, kui on köstrit ei olnud, siis hakkaski õpetaja käima ainult siin teenistusi pidamas ja 2012 siis läks õpetaja Leedjärv pensionile ja siis meil tuli Lembi Tammsalu. Ka jälle muidugi mitu kogudust ühel inimesel, sest et õpetajad ju napib. Ja 2018 siis tuli õpetaja Peeter Krall, sest me nüüd ajaloos esimest korda jagame Kullamaaga õpetajat, kes siis samuti käib ka kaks korda kuus meil siin teenistust pidamas. Hästi uhked me oleme selle üle, et meil on olnud hau võõrustada, pidada jumalateenistusi müülenite sugu võsa kokkutulekul. Nad on kaks korda Eestis oma ülemaailmselt kokkutulekud korraldanud ja mõlemal korral on nad soovinud meil Piirsalu kirikus jumalateenistust pidada. Neid on tõesti üle maailma, nii Ameerikast kui Venemalt ja teistest kohtadest veel rääkimata. Ja nemad siis kinkisid meile ka siis selle meie kiriku ehitaja maali Artur von Surmüleni pildi, mis on meil nüüd siin seina peal ja mis siis hoolega jälgib meid, kui me siin kirikus oleme. Ja kuna siis on nüüd meil kirikus olnud ju vanasti rohkem teenistusi pidanud köster, kes meil siin koha peal elas, siis on meil kirikusse kohe ehitatud ka kaks kantslit. Üks on siis õpetaja kantsel ja teine on köstri kantsel. Köstri kantsel on natukene väiksem ja madalam, aga muidu on täpselt nad ühesugused.